Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem keu banmandum ureuëng Aceh. Uroe nyoe geutanyoe ka dipeungét lé ureuëng-ureuëng bangai, ka dipeungét lé ureuëng-ureuëng nyang teungeut, ka dipeungét lé ureuëng-ureuëng nyang hana iéleumé. Toh teuma ureuëng nyan? Ureuëng nyan nan geuh hana lôn teupeue, cuman nyang viral nan geuh Abu Syik. Abu Syik nyan beuna teupeue lé geutanyoe nyan ureuëng nyang hana iéleumé, Teungku. Bansa Aceh, beuna teupeue lé geutanyoe Abu Syik nyan ureuëng hana iéleumé. Karena apabila sidroe-droe ureuëng berpendidikan, minimal na pernah jak beuet lah, minimal jitu'oh huköm agama, kon lagée nyang tutoe jih. Kon lagée nyang jiteubiet lam babah jih. Nyoe babah kon babah lagée knalpot babah. Peue babah nyan? Nyan kon babah lagée nyan, knalpot. Minimal meunyoe jih na pendidikan, meunyoe jih na jak beuet, meunyoe jih na iéleumé agama, kon lagée nyan haba jih. Nah, bukti uroe nyoe bra, ijih adalah sidroe ureuëng nyang cinta kepada agama tapi tidak paham kepada agama. Galak jih kepada agama, ingin teudong jih agama Allah, ingin teudong negara berdasarkan hukum agama Allah, tapi jih keudroe hana paham peue agama nyan. Dan bahkan nyang leubeh sayang, ijih Abu Syik nyan, ijih uroe nyoe dicaci-caci ulama, dikheun keu ulama, bahkan sampai dipeukafé ubé na ulama nyang na inoe di Aceh. Jinoe nyoe peusan keu kah, wahai Abu Syik. Abu Syik, nyoe peusan keu kah, wahai Abu Syik. Meunyoe kah ka kheun-kheun keu ulama nyoe sesat, kah ka kheun keu ulama nyoe ulama hana jeulaih, ka kheun keu ulama-ulama kamoe nyoe ulama kamoe adalah ulama su' dan sebagainya. Uroe nyoe, meunyoe kamoe hana meuikot ureuëng nyan, hana meubeuet bak ureuëng nyan, hana meucok iéleumé bak ureuëng nyan, hana meucok kamoe iéleumé bak ulama, pat toh kamoe cok iéleumé? Ketika kamoe nak seumayang, pat toh kamoe kalon cara seumayang? Meubaca kitab keudroe kamoe hanjeuet. Kamoe peureulée tuntunan daripada ureuëng nyan, peureulée geupeurunoe lé ureuëng nyan. Seudangkan ka kafé-kafé ureuëng nyan, ka peusalah-salah ureuëng nyan. Abu Syik nyoe ka jaweueb tu. Ikah ka kapeugah ulama nyoe kafé, ulama nyoe sesat, ubé na ulama di Aceh ka peugah kah sesat, kafé mandum. Meunyoe ka kapeugah ureuëng nyan kafé, kamoe pat meuikot lom? Pat miak tanyoe huköm agama? Miak tanyoe bak kah? Hah? Bak kah meutanyoe? Jaweueb tiga. Oh, kadang kah ka hayeue that, leubeh hayeue kah daripada Abu Mudi, leubeh hayeue kah daripada Abu Tu kadang. Jeuet ka seumeubeuet kitab-kitab di ateueh mahli-mahli peue kitab lom. Ka peubeuet uroe nyoe, ka peubeuet kamoe. Kah nyang ka beutôi that sabab. Ha, uroe nyoe bék lé live bak Facebook kheun keu gob. Bék lé live bak Facebook jinoe teunak-teunak gob. Ci cok kitab, buka kitab, peugah sigoe. Nyoe awak kah ubé na awak Aceh ikot lôn, peugah kah. Ubé na awak Aceh uroe nyoe ikot lôn, lôn nyang hayeue. Peugah lagée nyan. Uroe nyoe meunyoe teunak-teunak gob kheun-kheun keu gob, tiong jih peugah haba. Nyoe tagadôh takheun-kheun gob mandum jeuet nyan. Hana payah iéleumé ari kheun-kheun keu gob nyan. Uroe nyoe meunyoe kah ka peuseusat ulama Aceh, kah ka peukafé ulama Aceh, maka uroe nyoe ka peugah bak ureuëng Aceh ka ikot kah jinoe. Pakat ju pakat ureuëng beuramé. Nyan, eunteuk live bak Facebook, watée live bak Facebook eunteuk, beuet buka kitab. Nyoe uroe nyoe tanyoe tabeuet kitab. Bék lé ikot ulama Aceh, ikot lôn teuma, ikot Abu Syik. Peugah lagée nyan. Peurunoe huköm-huköm suci, peurunoe huköm-huköm keu gob. Bah. Ha, jadi meunyoe sekedar teumeunak-teumeunak kheun-kheun gob, banmandum jeuet. Nyan bui pih jeuet kheun-kheun keu gob. Ha, jadi uroe nyoe meunyoe kah Abu Syik ka kakheun keupada ulama sesat, maka beusiab ka peutanggong jaweueb haba nyang ka kakheun nyan. Uroe nyoe kheun keu ulama sesat, meunyoe ka ulama nyan sesat, soe lam peurunoe kamoe? Hah? Soe peurunoe ureuëng Aceh? Meunyoe ka peugah ulama Aceh jinoe ulama sesat, nyang peurunoe huköm agama jinoe soe? Bak kah dan meurunoe. Meu-ék hana gleh gara. Maka peusan kepada Abu Syik, meunyoe kakheun keupada ulama sesat, beutingat hai Abu Syik. Nyang peunikah mak keu jameun ulama, nyang peunikah yah keu jameun ulama, kadang hana geupeunikah lé ulama nyan hom, lé pat-pat geudeungoe lam bak teuke kadang. Maka ingat Abu Syik, nyoe bukan ingin beungéh. Lôn hana lôn beungéh keupada sidroe ureuëng. Pakon cit gasa meunoe? Karena droe keuh, awai droe keuh nyang ka mulai, awai kah hai Abu Syik nyang ka mulai ka hina-hina ulama kamoe. Padahai kamoe dalam adab, dalam kitab tasawuf kamoe diajarkan untuk selalu bertakzim, untuk selalu kamoe menghargai ulama, apalagi ulama nyan ulama sepuh, apalagi nyan ulama-ulama tuha. Tapi gara-gara kah uroe nyoe, aneuëk-aneuëk miet, ureuëng-ureuëng nyang ban rayeuk uroe nyoe hana dihargai lé ulama kamoe. Maka Abu Syik nyoe peuteupat sigoe, ci peugah sigoe. Ikah kakheun keu ulama galak, meunyoe ka peugah ulama nyan sesat, maka beusiab uroe nyoe ka seumeubeuet lé kah nyang beutôi. Ka seumeubeuet sigoe lé kah. Nyan, ka lheueh bak Facebook ka seumeubeuet, ka seumeubeuet sigoe. Nyan ka peugah huköm sigoe. Nyan, bék ka peugah ulama-ulama nyan sesat. Nyoe peringatan pada bagi Abu Syik. Meunyoe peugah keu gob sesat mandum jeuet, bui jeuet peugah haba. Ha, tapi uroe nyoe seumeubeuet cit, mampu pan. Ha, bék gadoh peugah keu ulama sesat, tapi keudroe hana seumeubeuet, keudroe gadoh kheun-kheun keu ulama. Nyan, nak peudong agama Allah, nak peudong nyoe, nak peudong jih. Meu-ék hana gleh gerak.